Мӗншӗн тӗнче хитререх? Пӳлӗмри чечексем чеченрех. Савӑкрах ҫутӑ уйӑх кулли, тӑвансен куркисем те тулли. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсен ҫуралнӑ кун, ҫавӑнпах юр юрлать пирӗн чун. Уйӑх пек ҫавра, ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, хӗвел пек ӑшӑ, пыл пек тутлӑ салам яратпӑр. Ку эрнери ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусемпе кӑмӑлтан паллаштарма пуҫлатпӑр. Ҫак кунсенче кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ атте Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче пурӑнакан Дмитрий Николаевич Романов 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ӑна чунтан саламлатпӑр. Вӑл сакӑр ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Юбиляр иккӗмӗш ача пулнӑ. Николай Александрович ашшӗпе Анастасия Дмитриевна амӑшӗ ачисене тӗрӗс воспитани парса ура ҫине тӑратнӑ. Дмитрий Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнчи сакӑр ҫул вӗренмелли шкул хыҫҫӑн 1968 ҫулта ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Тинӗс ҫар флотӗнче хӗсметре тӑнӑ яш каччӑ. Ҫартан таврӑнсан ПМКра, каярах районти больницӑра флюорографи кабинетӗнче лаборант-флюорограф пулса тӑрӑшнӑ. 1971 ҫултан 73 ҫулччен Хусанти радиомеханика техникумӗнче вӗреннӗ. 74 ҫултан хӗллехи вӑхӑтра Раҫҫей колхозра, ҫуллапа кӗркунне электрикӑра вӑй хунӑ. Родина колхоз йӗркеленсен тивӗҫлӗ канӑва тухиччен инженерта ӗҫленӗ. 1972 ҫулта Ольга Петровнӑпа ҫемье чӑмӑртаса тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерчӗҫ. Дмитрий Николаевич пирӗн пысӑк ҫемьешӗн тӗрек, тымар, чи шанчӑклӑ тус. Ҫак кунсенчех январӗн 15-мӗшӗнче Ольга Петровна Романовӑн мӑшӑрӗн, кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче Николай Дмитриевич ывӑлӗн ҫуралнӑ кунӗсем пулчӗҫ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Хире-куйки тӑкӑнса тӑтӑр, ҫемьере юратупа килӗшӳ хуҫаланччӑр. Ӗҫӗр-хӗлӗр яланах ӑнса пытӑр, сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӗр ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Эпир сире юрататпӑр, эсир пурришӗн савӑнатпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр, чунтан тав тӑватпӑр. Уявпа, хисеплӗ Дмитрий Николаевич, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пиллетӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Алена, Лариса, Любовь хӗрӗсем, Николай ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Паян ир-ирех шап-шурӑ юр ҫӑвать, ҫав ҫилӗрех ҫулла тулӑрах. Ман рете ҫулла никама та илтмест, манӑн раскана никама та илмест. Ман рете ҫулла никама та илмест, манӑн раскана никама та илмест. Ман рете ҫулла никама та илмест, манӑн раскана никама та илмест. Пирӗн ҫак ҫул тӑвӑр пулӗ ҫав, уйрӑлса кайма тупран эс тата. Каяс пулсан кай, ырӑ ҫул сана, вӑхӑтӑма телейшӗн савса пуҫ сана. Каяс пулсан кай, ырӑ ҫул сана, вӑхӑтӑма телейшӗн савса пуҫ сана. Каяс пулсан кай, ырӑ ҫул сана, вӑхӑтӑма телейшӗн савса пуҫ сана. ҫула. Никама та илмест, манӑн васкама. Никама та илмест, манӑн ҫула. Никама та илмест, манӑн васкама. Никама та илмест, манӑн ҫула. Никама та илмест, манӑн васкама. Никама та илмест, манӑн ҫула. Никама та илмест, манӑн васкама. Никама та илмест, манӑн ҫула. Никама та илмест, манӑн васкама. Никама та илмест. Аван-и ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем тата ӑна хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир сирӗн кӑларӑма савӑнӑҫлӑ та телейлӗ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Татьяна Васильевна Горбуновӑна сенкер экран умне чӗнетпӗр. Канаш районӗнчи Яманкасси ялӗнчи Василий Васильевичпа Нина Осиповна Васильевсен ҫемйинче ултӑ хӗр кун ҫути курнӑ. Зина, Лена, Аля, Люся, Зоя, Таня. Татьяна 1965 ҫулхи кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти Илья Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илнӗренпех Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этмен вӑтам шкулӗнче вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Унӑн ӗҫ стажӗ 32 ҫул. Татьяна Васильевна пирӗн тӗрек, ҫемье ӑшши. Юратнӑ та ырӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, чуну яланах 17-ре пултӑр. Владимир мӑшӑрӗпе, ывӑлӗпе хӗрне телейлӗ ҫитӗнтерес, ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшрӗҫ. Дима ывӑлӗ Шупашкарти Чӑваш Сетьгаз пӗрлешӳре инженер пулса, Ольга хӗрӗ шӑл тухтӑрӗнче тимлет. Мӑшӑрӗн Владимир Александровичӑн кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулӗ. Тӑхлачӑн Алевтина Николаевна Дедюкован январӗн 28-мӗшӗнче 50 ҫулхи юбилей. Ытарайми ҫынсене саламласа ырӑ сунатпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа киленсе, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кашни куна ырӑ кӑмӑлпа, таса шухӑшпа пуҫлама сунатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе лайӑххи анчах пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та ҫывӑх ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Пирӗн юрату, ӑшӑлӑх сире мала пурӑнма вӑй-хӑват хуштӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр. Эпир сире юрататпӑр, эсир пурришӗн савӑнатпӑр. Хӑвӑр сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлпа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнӑр. Ӑшӑ салампа аппӑшӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, тӑхлач хӑтисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Юратнӑ та хаклӑ мӑшӑра, ӑшпиллӗ аннене, ҫепӗҫ чунлӑ кукамая, хисеплӗ йӑмӑка, аппана, Патӑрьел районӗнчи Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Венера Владимировна Мешковӑна 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Петр Павлович мӑшӑрӗпе ҫемье чӑмӑртанӑранпа 45 ҫул ҫитнине раштав уйӑхӗнче паллӑ турӗҫ. Вӗсем тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерчӗҫ. Венера Владимировна ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫлерӗ. Мӑшӑрӗпе вӗсем Астрахань хулинче паллашнӑ. Паян Мешковсене ҫичӗ мӑнук тата икӗ кӗҫӗн мӑнук савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Ачисем ашшӗпе амӑшне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, ҫемье ӑшшине упранӑшӑн тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Ылтӑн ҫыннӑмӑр эс пирӗн, савӑнатпӑр эс пуртан. Юбилей саламӗ йышӑн пирӗнтен чунтан-вартан. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑр, такӑнмасӑр ут та ут. Пуҫӗ ҫийӗн тек йӑл култӑр, сар хӗвел ҫути ҫап-ҫут. Пирӗн Венера Владимировнӑпа пӗр кунтах Станислав, Петр, Николай та ҫуралнӑ. Вӗсене те кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ӑшӑ салам вӗҫтерекенсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, пиччӗшӗ, йӑмӑкӗ, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттӑн пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм, тӑван аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм, тӑван аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм, тӑван аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм, тӑван аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Аван ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Пирӗн аппа Александра Ивановна Корнилова кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн хӗр чухнехи хушамачӗ Исаева. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл иртмен, ҫав тапхӑра куҫҫульленмесӗр аса илейместӗн. Аттепе аннене халӑх тӑшманӗсем тесе шутланӑ. Эпир вара йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пытӑмӑр, шкулта тӑрӑшса вӗрентӗмӗр, ӗҫлерӗмӗр. Аппа та Александра Ивановна нихӑҫан та нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Вӗсем мӑшӑрӗпе пилӗк ача ӳстерчӗҫ, пурне те аслӑ пӗлӳллӗ пулма пулӑшрӗҫ. Ҫар ҫынни, тухтӑр, вӗрентекен те пур вӗсен йышӗнче. Александра Ивановна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра ӗҫленӗ, ӗҫ ветеранӗ ята тата ытти тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Вӑл ялти ятлӑ-сумлӑ ҫын, нихӑҫан сасӑ хӑпартса калаҫнине илтмен. Ачисемпе те мухтанмасть, сӑпайлӑ та кӑмӑллӑ. Ачисем те амӑш чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Шел, йыснан ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ. Ачисемпе савӑнса пурӑнмалла чух вӑл пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та ырӑ сӑнарӗ пирӗн асра. Эпир хаклӑ аппана ҫуралнӑ кунпа саламласа сывлӑх сунатпӑр. Асатте ҫулне пурӑнса ҫитерех вӑл. Хаклӑ ҫыннӑмӑр ячӗпе пирӗн кӑмӑла уҫакан юрӑҫсем Чӑвашра, Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та пултарулӑхӗпе савӑнтаракан чӑваш халӑх юрӑҫи Вячеслав Христофоров тата культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ сӑпайлӑ та илемлӗ саслӑ Марта Зайцева юрӑ парнелесен кӑмӑллӑ пулӑттӑмӑр. Саламласа Василий тата Лидия. Нихҫан та юнашар утман. Пирӗн юратнӑран та юратнӑ аннен, савнӑ мӑшӑрӑн, хӗрӗмӗн, йӑмӑкӑн, аппан, хӗр вырӑнӗнче хисеплекенӗн Светлана Геннадьевна Давыдован кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать. Ростелеком пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗнче инженер пулса тӑрӑшать. Эпир, чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем, Светлана Геннадьевна Давыдовӑна 50 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламласа пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӗҫсӗр-хӗрсӗр телей те юрату, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Утас ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Ӗмӗтлен ӗмӗтсем пурте пурнӑҫланччӑр, сӑн-питре яланах ӑшӑ кулӑ вылятӑр, кил-ҫуртра килӗшӳ хуҫалантӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, ҫын хушшинчи хисепе кунран-кун ӳссе пытӑр, юлташӗсем шанчӑклӑ пулччӑр, кулленхи ӑнӑҫусем савӑнӑҫ кӳччӗр. Тавах сана эсӗ пурришӗн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Турӑ пулӑштӑр сана. 50 ҫул вӑл ӗмӗрӗн ҫурри. Чун-чӗререн паян сана калатпӑр. Тулӑх пултӑр пурнӑҫу, хуҫалантӑр юрату, ан ҫухалтӑр йӑл-кулу. Саламлаканӗсем Александр мӑшӑрӗ, Андрей ывӑлӗпе Наталья хӗрӗ, хунямӑшӗ, ашшӗпе амӑшӗ, пиччӗшӗ, йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сывлӑх сунатпӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, ват кукамая, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Елизавета Изосимовна Павловӑна ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Пирӗн анне 1936 ҫулхи кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1958 ҫулта Александр Всеволодовичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ачисене пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпе тӑван ялти колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Халӗ чи кирлӗ ҫыннӑмӑр аттепе пӗрле лартнӑ ҫуртра пӗчченех пурӑнать. Шел пулин те, атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Эпир аннене кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн, пирӗншӗн яланах тӗрев пулнӑшӑн тав тӑвасшӑн. Эсӗ ҫумра чухне эпир йывӑрлӑхран хӑрамастпӑр. Санӑн усӑллӑ канашна кунран-кун итлесе пурӑнатпӑр. Эсӗ чи юратни, чи хисепли, вашаватлӑхупа тараватлӑху, чун илемӗ, ҫын хушшинчи тивӗҫнӗ хисеп ан иксӗлччӗр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа икӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, сакӑр мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратӑна, эс мана юратӑна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратӑна, эс мана юратӑна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлатар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Кӑрлач уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Василий Иванович Калмыков 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Хисеплӗ те юратнӑ атте, асатте, кукаҫи, хӑта. Ҫак паллӑ кунпа сана чунтан саламлатпӑр. Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр хурлӑх сахал мар чӑтса ирттернӗ пулсан та пурнӑҫ ҫулӗ малалла тӑсӑлать. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утса, тӗнчери мӗнпур ырлӑха пухса, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурӑнма сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ачасемпе мӑнуксен ырлӑхне, пархатарне, юратӑвне туйса пурӑнмалла пултӑр. Атте, эпир санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр, эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран ачасемпе мӑнукусем тӗслӗх илеҫҫӗ. Атте, эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал парать, эс пурри пирӗн телей. Кӑрлач уйӑхӗ пирӗн ҫемьешӗн уявсемпе пуян. Владик ывӑлӗпе Артем мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, вӑрӑм ӗмӗр, сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ҫитӗнӳпе палӑрма вӑй-хал хушӑнса пытӑр. Саламласа Калмыковсен, Трофимовсен, Бариновсен, Бабочкинсен, Портновсен ҫемйисем. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье тӗрекӗ, тӑван ҫӗре хӳтӗлекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан, хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан, хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫын ялан хӑюллӑ, вута кӗрет, шывра путмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. А эсир? Чӑн-чӑн арҫын ӗҫчен те вӑйлӑ, ик аллинче те ӗҫ вӗрет. Ӑна чӑнах чуптунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра ерет. Ӑна чӑнах чуптунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра ерет. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра чыс та мухтав хӗрарӑма. Эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хамӑрӑн савнӑ аттене, мӑшӑра, асаттене, кукаҫине Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел ялӗнче пурӑнакан Леонид Анатольевич Сартилатова 60-мӗш ҫавра ҫулӗпе саламлама васкатпӑр. Ялти вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн салтакран таврӑнсан педуниверситета ҫул тытнӑ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра Полина Викторовнӑпа паллашса, туслашса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем пӗрлешнӗренпе январӗн 26-мӗшӗнче 35 ҫул ҫитет. Саламлатпӑр. Алла диплом илсен тӑван яла таврӑннӑ. Ҫак кунчченех шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшать, ачасене ӑс парать. Мӑшӑрӗпе ывӑлпа хӗре кун ҫутин илемне кӑтартнӑ вӗсем. Анне кил-ҫурт ӑшши пулсан, атте пурнӑҫ тӗрекӗ, ҫемье хӳттийӗ. Эпир те паянхи савӑк кун пирӗн ҫемьен телейне упракан хаклӑ аттене Леонид Анатольевича сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек таса сывлӑх, хӗвел шевли пек савӑк кун-ҫул сунатпӑр. Утас ҫул яланах такӑр пултӑр, мӗн ӗмӗтленни, шутласа хуни ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Кулленех пире пулӑшса пынӑшӑн, ырӑ пурнӑҫ пилленӗшӗн чӗререн тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем хаклӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ ҫемйисемпе, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем пур тӑванӗ. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 8 800 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.